Nigo ase mambia yerituko ria rero mubere w'omusacha omo w'emiaka yeigato ase erieta machimiruka otoka emambia yerituko ria rero ensemo yanyosia mbarabare nepare kuri omochi obosongo gocha omochi okeroka koreng'ana n'omogambi bw'ensemo yesapplication yanyosia ase erieta pore nigo ainekire buna nyagosira nigo arochekaine kare omonto obwate chinguru kegima nabo igo ori gokora emirimo ya botambe abo igoro maragoba korende rituko ria rero ekemambi ase gisikebe nigo omobere oyo togekana ase pare yo ase abanyanyimbo kurugeta ase nikio omochi obosongo osekisi baika enseme yo na korusio omobere oyo goika enkendo chingaki obotuki bwachakiwe ere komanya bene ekeirete ogoitwa komogako ya ase erieta miruka. Esa Marieta mpojo mara ukemo eli assistant chief sasa ngaji kwa kabona mambi ndiye titeke sana saa moja na nyora kwake besi na nyumba 10 ya mkoroku yali kibiruka kiranga kironde inga omaje Rafael omaje yole ngasi ni yayi ngo bachire kuboka banyori ndiga kwetale para aiga keroka kisi keroka highway ai corona nyora mache na ba kwetara iresi ono narona kira na inje chief according to the protocol kira kira chief narona kira nanda osia na kira kega station hiyo asache na mwakira authorize abachigari baje officers baje kera baje to control the situation mpaka DCI bajire ono mobile bakoiri bairire KTH no banyo irire utire kugaju for further investigation asa murete ne batsede cyumiruka oyo twanyorre bona mambia osirete ne kasiniane tutwabe no gukumyo kone because marago bambia yarenge kabisa nakambite n'abantu nakorera abante kasa moja one gintu kiagera osira nturamanya kintu arore serikali yaikirega yachakira uchunguzi tu family twaremereri pake serikali ekoro uchunguzi nande ekere tumanya ngikito mali asa Marieta ngo Steven ubani ronde umuture tiwe kenyoro yekurukwana setu ne chema ya bature twanyo sasa protesi ona mambi otwanyorro yo muntu matos muntu maje gasirete asimnasirete serikali kwaina ndio sare ngento nare gusaba ifamily ya abana bamwabose barulibaga serikali yakora uchunguzi kore kumanyanga nara turabasabira omorembo mpaka kiregente kerire eko akiregente ona kirana asama wa serikali togotigana nayo nigo eamate